watu ajira iga Nyankoba kumerana ne women group kwa United Top Women ekiombe kia bangina babwate bidii sana igo gekabete Kitutu Masaba yonsi igo ekiombe twabere tokoba nabwo togokora egasi nabwo igo twacha rero koba passion fruits seedlings egere bachigusimeka chirabakonye moroje buno obugima bwakongire echae igori ria chirense egere toba uplift economically igo ntore no mogoko twabaumeire iga tobae buna bare iga kero omonto prepare omogondo oye bono nokoba iga bagende basimeke nekero basimekire already otobwate aba ase bagochiko yaonia igo buna akoba market already ero na matunda aya are ayeri igoriri bwate demand enene na enda bwate rigoriri ria igoro igo ntwegenete nga akere project yego chakoera abangina aba mbaje babebuya batware gento omouko egere bakonye chi family chiabo bakana no ane fees na ende barende family chiabo buya emeroberi ne menge tobwate oyo no yo mase emeroberi eria ntobwate emeroberi yokorwa wheelchairs for the disabled muragwea twarure West Mugirango twakorire so we are ntoje toende constituency ende atutaete gokora program ng'einero county engima igase bono na bie bitobwate rero undo no moko monene twatalire na PMI a project tobwate yokurwa ya matunda passion fruits tutaita bangina ababuna bareiga basimeka matunda ya twabatrainiri na kibago chikujasimeka bono yamba kunyete chingoro bono rero noko ba matunda aya etwansiraga iga ase award yeye rigoma this rigoma award tutagete kogenda kirase nabangina boroje nabareiga nabangina barwete mbali tutagete kumubwe county ngima intuna mayiri anda tubwadona na kia bantu baitu na kibasirira sobotakaiga na gisiasa abantu bagoja siasa bagoja na siasa yechibeza yoko basera bangi na murwete siasa yoko sera tutaite siasa ya empowerment economic empowerment na kieko geltu abaletera matunda aya erindo mongina nyara gosomia omwana oye erinda abeke noye ne no siasa eri obokima CMS erinde barubo takaime ekina gitukwini college other leaders tali dokora buna intutweka tutaite county government nebwata ba agriculture tutaite gukora pona wa governor ekero togosimekia bangina ya amatunda aya aba agriculture bali na baruba batalira banya ko ba advice erinda matunda aya amebuya indi na lia bangina baranyora ligeso na ndende yako badiko bakonya igone rero twacha yamana chi program tubwatine chinyinge disability sebiro ntogendete korwa education muno wa kirio yathe anagende gusupport ya abana bali bagosoma gisukuru na mangana nda mangi igono kuno wanza na ende dogote ana togo wanza the new year ya 2025 tutaite koreta nwana bintu ntubwate indigenous trees chire nursery tutaite gosegeta abantu baito barusie miringa mwero che tubaye miteri emiya na ende gwaretera chibesa amatunda aya ni ndagera egegora noye muntu nkonyora ore no butaka bore muntu akorie ndagera onyora tabwate no ne litunda ndibwate vitamin C abangina moja konyora vitamin C korwa sekwende number 2 amatunda ya that got take so long it's only 8 months amatunda ya soira kwama na amatunda kero twakore research amatunda 20 okegero muntu abwate matunda 20 agomoretera 20,000 every week keramire amatunda ya na alia ali grafted igona matunda maya na matunda maitara akonya bantaba abangina aba erinde babinyoro babikire besa mugu babege kumu oyo igasa serieta igakuru kuyuka peti kwambukanya reru nigakurwa Kemera ward kiendege polling station bono rero nigo turega iga ase ng'encho yo moseneto ito Filemon Murara atoreteira amatunda we really appreciate you Mr. Senator. Number 2 amaene muna intwa bangina ntwane konyara muntu ndo konyara kabaga gotokonya
lakini renda ase eng'encho gwachira ase obosi bwaito ase engaki egwenerete etware gosaba ng'a abang'ina aba muna tore iga nabo tore iga egento gegotokonya muna bono risosa riachete rigatosomia rigatoa risosa tukaenda gosimeka abang'ina twasimegete igo bono ekero twasimegete risosa eri rikaranda erinde eri tokonyara koba tokoria naende rero twabere na omogoko bwa okonyora ritunda erio rire grafted igo rende twairaneiri ng'a mbuya mono amaene itokorora grafted aria karia abang'ina ntwanya korirora igo rende omoseneta Philemon gwakorire egasi eye ere engiya tiga Nyasaye nyare koba gagosesenia naende akoa obuya bwao igo twasabiranire omwaka omoyia bwa amagenderero. Igo twaikire arera ase eng'encho ya Philemon Morara ase eng'encho ogotoretera amatunda twagokire seneta oito naende togendete kogoka naye naye nabo tokobatebi na erisosa ng'a mbuya mono ase aye mogendete gotokorera twabeire tokona goeta ase abaminto goeta aba MP abaminto mbana gotorora lakini tware gosaba iga oyo ominto nyaribo enkoko omong'ina chierusa egasi erio ogendete gokora echiema na ekiombeke na kero kia abang'ina aba mokerigererie maintu motorore ekiagera tore egitutu masaba yonsi engima goeta nche ondwete gachuba goeta gotorororo igo gaki Philemon ase egasi gwakorire yogotoretera amatunda antu egenete ng'a ngochikogesa tore tonyore chibesa korwa tosomeria abachokoro baito tosomeri na abana baito tobwate omonene tiga gose naende akobwate sino tore maega yao ase oboseneta ekiagera nyamire yaito ntonyeroche bunere igo ntwegenete ng'a nyamire nkobokera omonene agoseseni naende akomente nabang'ina baminto Nyasaye abaseni ekero tokoenda ase abang'ina bande baminto nabarabwo tobatebia amatunda nabarabwo basimeke egere tokonyeke korwa ase amatunda ayo omonene abaseni Kori Rigoma Ward Nyanchano Polling Station ase ekiombeke igonde buna omonyakero gororo etwachagete 2017 twagendereirie ekiombeke buna abang'ina ba Kitutu Masaba ekiagera atorwete Masaba North mpaka Manga Sub-County tore ase obwamo abang'ina abaiga twakorire amang'ana amange ekiagera abarai baito bare ebirogo nabo toenderete goeta iga lakini obomaene mbori togokwana gochia ase Nyasaye ng'a ntwana goikera omorai buna oyo minto Bien Morarochire naende oywo okoboria ekerogo kia oboseneta ochire otoreteire amatunda koembagwa abang'ina aba tonyore chibese tosomerie abana teri koba buya ekero tokoenda siasa kwang'a 500 naerera rituko rigima nchigo nkonya ati tenda obutetei 500 echi chiaerire bono ng'enderete gwaka esabu ng'eki abana bagocha gochia esukuru bono igo ndoche ng'a gesa buna nakina eke naki egento narorire ekiya mono ase eng'encho twareteirwe embusuro ya amatunda tosimeke ache gotokonya chibese tosomerie abana baito nare goteba iga abang'ina aba buna moroche iga imbanya konyora kende gionsi kia ogokonya buna bono ntobwate chidepartment yao agriculture nero naki are koba buya abarai baito motoe nainwe ebinto ebi ekiagera buna bono motoe ebinto motomente ase omoseneta oyo ito ochire omogeni atoire nainwe motoe ebinto biaito motorwanerire ekiagera amasiaya aito moyaroche botambe twabeire togoeta tatiga togoika nainwe ase etaracha mwatamboka twatigara maega yane yogokora neyo abarai baito oyo omogabana oito nyaribo Cherusa Momanyi buna omo women rep bwa county nabarai bande bari tobwate paka abaseneta paka aba MCA paka ababunge twabakarabishire nainwe motokonye ekiombeke ekiagera tokonya gokora merry go round nchiri gotoisana bono twabuga abarai baito komora ebirogo motare korora abang'ina aba motokonye